79 пӗрлешӳ ҫӗршыври 17 регионтан. Чӑваш Енри уй кунне шӑпах ҫавӑн чухлӗ предприяти хутшӑннӑ. Кӑҫалхи ял хуҫалӑх куравӗ тимӗр утсемпе пуян пулчӗ. Техникӑна курассишӗнех чылайӑшӗ килнӗ, пӗтӗмлетрӗҫ тунтикунсерен иртекен ларура. Курма кӑна мар, туянма та. Курава илсе килнӗ машин-трактор сутӑнать. Ҫавӑнпа кӑҫал чылай предприяти уй кунне хутшӑнать. У нас двухвинтовой дрон В-40 забирает с собой на борт 16 литров рабочего раствора. Тимӗр кайӑк мӗнле вӗҫессине ҫын палӑртать. Хальхинче, сӑмахран, сарлакӑшӗ 2 метр, ҫӳллӗшӗ 5 метр. Хатӗр 10 метр таран ҫӳлелле вӗҫет. Вӑл питӗ меллӗ, тырӑна таптамасӑрах им-ҫамлама май парать. Ҫуркунне юр ирӗлсен вара уй тӑрӑх тепӗр тимӗр ут чупать. Юр айӗнчен тухнӑ калчасене апатлантарать техника. Можем выставить здесь специальные лоточки, мы проводили замеры, измерения. А равномерность разбрасывания абсолютно одинаковая по всей ширине захвата. Им-ҫамламалли техника хальхи вӑхӑтра сахал мар. Вӗсемпе ҫӗр ӗҫченӗсем куравра паллашрӗҫ. И вот они за смену выдают уже от 500 до 600, до 80, до 800 гектаров тоже доводят при подвозе удобрений. Ку тимӗр утпах шӑрӑх ҫанталӑкра шӑварма та пулать. Ҫитес ҫул уй кунӗнче машин-трактор куравне тата анлӑрах йӗркелессине палӑртрӗҫ ларура. Ҫӗр ӗҫченӗн уявӗнче пӗрремӗш хут «Спорт ҫӗрӗ» ҫӗршыв марафонӗн республикӑри тапхӑрӗн ҫурма финалӗ иртрӗ. Вӗсем тӗрлӗ спорт тӗсӗсенче вӑй виҫрӗҫ. Ӑмӑртӑва Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствипе «Раҫҫей ялӗ» проект йӗркелеҫҫӗ. Регион ҫӗнтерӳҫисем Чӑваш Ен чысне ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче Мускав облаҫӗнче хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов.